Makanya Bapak Ibu sekalian, iya tu lino iyewe yonri massappa-sappa. Iya. Massappa aga? Massappa decenna lino, tapi lebbi-lebbi massappa decenna ahera. Iyanatu ampai isuroki makkeda, lellungngi aheramu. Pekkona cara lellungngi aherae? Nomoro siddi, iyako ilellungngi aherae, berarti sininna parentana Puang Allah Ta'ala yakkuragai masija. Iya. Yakkuragai masija. Narekko nadapi wettunna, nadapi pakkulleangnge, pigau'i. Bapak Ibu sekalian, nappa ero Puang Allah Ta'ala parentaki pigau'i, de' to napassaki pigau'i mullewe. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. De'gaga beban ri sesena Puang Allah Ta'ala okko sisinna atanna. Iya tomi tu nawarekki beban sesuai ulleta. Tomatoa malebbi engka hadir jamaah maghrib, insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro idi papole siddi parenta. Aga iyaro? Iyaro tanra teppe nennia apatongeng. Apa engka tu tau, Pak, mateppe tapi de' namapato. Iya. Engka tau mateppe ko tania makkeda, mateppe koga makkeda engka Puang Allah Ta'ala, mateppe. Mateppe koga makkeda engka parentana Puang Allah Ta'ala, mateppe. Mateppe koga engka syara harus ipigau, mateppe. Mape de' nipigau, nakkeda de' ullei. Atau de' umelo, atau de' piga pake doi. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Jadi mega tu tau, Pak, mateppe ri Puang Allah Ta'ala, tapi de' namapato ko Puangnge. Na iyaro melo yakkuragai pekko carana tu mateppe na tu mapato. Supaya aga, Bapak Ibu sekalian, supaya lolongekki aga napurio Puang Allah Ta'ala. Aga napurio Puang Allah Ta'ala? Fid dunya hasanah, naleki deceng ri lino, naletoki matu deceng ri akhirat, insya Allah. Itu Bapak Ibu sekalian. Nah, salah satu syaratnya apa tongengnge ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma memang jadi masalah banyak, make ega tau, iyapa nasengngi madeceng tauwe ko sogi. Betul? Iyapa nasengngi madeceng ko sogi. Iyapa nasengngi madeceng ko kepangkai. Iyapa naseng alena madeceng ko pegawai negeri. Iyapa naseng alena madeceng ko ki perusahaan majjama, Bapak Ibu sekalian. Padahal iyaro yasengnge deceng tennia iyaro tangngana, Bapak Ibu. Aga pale tangngana riasengnge deceng, Bapak Ibu sekalian? Iyaro decengnge, Bapak Ibu sekalian, tangnga masahoro pole ri Puang Allah Ta'ala ri sesena engkanaki mapato pigau parentana Puang Allah Ta'ala sesuai dengan aga napparentang. Makkuragaki niniri aga nappesangkang. Nassabari okkoniro mancaji syarat makkeda iyaro idi tau mateppeki namancaji ataki ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoa malebbiki engka hadir. Okkoniro mancaji masalah banyak ri lalenna atuotuongenna tau linoe. Magai, Bapak Ibu sekalian? Nasaba nasengngi iyapa nadeceng ko sogi, nassabari nalebbirengngi lellungnge waramparang, na iya lellungngi riona Puangnge. Iya. Bapak Ibu sekalian, apa matane balinna iye. Kutanai manaki, kira-kira ri wettu mattengngatta majjama, nangka pangollina Puangnge, kegaro kira-kira ipatuju? Iya. Ade? Iya. Nah, ibandingi gare, ri wettu engkai pangollina Puang Allah Ta'ala pigau'i parentana, ri wettu majjamata. Iya, ri wettu majjamata. Maga cenninna atitta pigau'i ketimbang mattengngaki majjama nangkai punggawae molliki. Ha? Taneki gare. Maga tasedding ero. Iyako punggawata molliki, maga tasedding. Maga to ku Puang Allah Ta'ala molliki. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Magi na make ga tau iya macenni nyawana ko tau lino molli i. Sampai maderri napau. Maja kusaddi ko de kulao. Iya. Tapi iyako Puang Allah Ta'ala molli melalui pabbangnge, majaga nasedding ko de nalao. Ha? Apalagi ko yundangi reke lao manre bembe. Nappa ipodattoni makkeda, melo tu yaleng amplop tau matu ko pura sipanre. Ya. Tulle ro perre de talao. Ini Bapak Ibu sekalian. Okkoni ro monro paccobana Puang Allah Ta'ala ri sesena riasengnge atuo-tuongeng. Padahal Puang Allah Ta'ala aga napau? "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, wala tansa nasibaka minad dunya, wa ahsin kama ahsanallahu ilaik." Aga elona Puang Allah Ta'ala, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah." Neloraki Puang Allah Ta'ala pada lellungi aherata. Magi nelellung ahera'e? Nasaba iyaro ahera'e, Pak, anroang tennia anroang macike. Tennia anroang maluang. Iya. Iyaro ahera'e, Bapak Ibu sekalian. Iyaro ahera'e tennia allalengeng cinampe. Tennia allalengeng cinampe. Makanya neloraki Puang Allah Ta'ala lellungi aherata. Tapi iya linoe, Pak, makkedaimi Puangnge, "Wala tansa nasibaka minad dunya." Aja lalo mallupai atuo-tuongemmu ri lino. Magai nasaba lino monroi. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Jadi makanya Bapak Ibu sekalian, iya tu linoe iyewe yonri massappa-sappa. Iya. Massappa aga? Massappa decenna lino, tapi lebbi-lebbi massappa decenna ahera. Iyanatu ampai suroki makkeda, "Lellungi aheramu." Pekkona cara lellungi ahera'e? Nomoro siddi, iyako ilellungi ahera'e, berarti sininna parentana Puang Allah Ta'ala yakkuragai masija. Iya. Yakkuragai masija. Narekko nadapi wettunna, nadapi pakkulleangnge, pigau'i. Bapak Ibu sekalian, nappa ero Puang Allah Ta'ala parentaki pigau'i, de' to napassaki pigau'i mullewe. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. De'gaga beban ri sesena Puang Allah Ta'ala okko sisinna atanna. Iya tomi tu nawarekki beban sesuai ulleta. Makanya Bapak Ibu sekalian, tite gare. Iyanatu ampai okko agamata makkedami basyira wa nadhira. Alengngi kareba madeceng, berita gembira, tetapi kasih juga peringatan. Iyako hadisna Nabitta makkeda, "Yassiru wa la tu'assir." Permudah, jangan persulit. Itu ro kanja'na ko agama carita, permudah, jangan persulit. Coba gare, ituttungi gare ero gagae, parentana Puangnge. Salah siddi syarat mutlak yang namanya asellengeng. Iya, yang namanya asellengeng aga? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nigi-nigi to pura puade asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, manessa sellengi. Siddi, Pak. Siddi. Yang kedua, iyako engka tau namo simula jajinna tannia selleng, lettu 70 taung, okko mani 70 taung nappa nabaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aga iyaro gunana iyaro? Nomoro siddi, napalette akidaki dari non-Islam masuk ke Islam. Yang kedua, mancaji pallollo dosai sininna iyaro wettu isalaiye selesai. Maka kita kembali dalam keadaan suci seperti anak yang baru lahir, Bapak Ibu sekalian. Syahadatain. Yang ketiga, Bapak Ibu sekalian, iya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, de naessa sempajanna tauwe ko de nasyahada. Betul tidak? Yang keempat, de naessa akawingenna tauwe narekko de nabaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, kenri monro alomonna. Kenri monro alomonna nakkeda, de umbabani ko de nulle tauwe. Iya ko engka to getta syara, makkeda de naessa sempajanna tauwe ko de nabaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, atau de naessa akawingenna ko de nabaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, mupanrasai tau pepewe. Betul tidak? Mupanrasani tau pepe. Padeni sebbacai. Hah? Makanya, syahadat itu ada yang diperintahkan dibaca siapa? Orang yang mampu mengucapkan. Tapi orang yang sudah tidak mampu, sisa pakai isyarat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya. Atau la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu Bapak Ibu. Ini tomatoa malebbikeng hadir. Ero siddi. Jadi pada mitu ko engka tau pa melo kawing, natia peccu syahada'na. Biasa kiruntu iyaro. Ha? Biasa kiruntu melo, tau melo kawing, na de' namai paccu syahada'na. Asyhadu. Iya. Pokokna cia paccu. Momponi pendapat makalallaingnge maneng. Engkana makkadae, bampai songko. Campa yallirie. Ya, macam-macam lah pendapat orang tentang itu. Padahal itu bukan jadi syarat mutlak. Magai, Pak? De'na nulle bacai. Iya, de'na nulle bacai. Maka yako de'na nulle bacai makkada, "Asyhadu an la ilaha illallah," maka aga napile podangi? Bacai la ilaha illallah. Nakkeda de' ja namelo paccu. Suroi mabbismillah. Iya. Ko melo ipakawing na de' paccu. Bismillah. Iya ko de' mopa namai paccu, suroi baca Allah. Itu peka panengka? Cuma yang jadi masalah karena salah pahangi tauwe, Pak, marommo napakasiri tau melo kawing. Napake apa simi? Na tau tea peccu. Siddi terongeng maroa. De'na naparellu, Pak. Iya. Melo meni bai paringerrangi. Maringerrang moko ga ri Puang Allah Taala, mateppa moko ga ri Puang Allah Taala, iye. Apa ciani peccu. Suro banni baca Allah atau bismillah atau Allahu Akbar. Iya. Ya, apa tauwe marommo melo aja sipakasiri. Aja, Pak. Pada mitu ko melo pakawing makkeda, "Saya terima nikahnya si anu binti si anu dengan mas kawin." Na de' nulle mapalai, aja kasi tapassai. Ya ko purani nabaca cica na de' mesi sambung, suro mulangi cica de' mopa. Poda bani makkeda, "Melo moko ga kawingi ero?" Mupoji moga nakkeda, "Iye." Selesai, sah. Gorano. Iya. Itu Bapak Ibu sekalian. Kan makkedani pappagaungnge, "Oh, pallobinengakku anakku atas nama ini bin si ini dengan mas kawin sangat tunai karena Allah." Iya. Makanya ko de' nanulle patterro kada ban, "Saya terima." Iya. Meki pabbasa makkeda, "Iye, utarimani." Iya. Ini Bapak Ibu sekalian. Tapi engka syarat. Iyami wedding mappada sah kegae sabbie riolona. Iya. Iyatu tujuanna sabbie. Nayapa maderri tauwe sabbie de' pa nakkeda sah, tau oke tenda makkagora sah. De' nakkuaro, Pak, namosi tenda tauwe gora sah, iya ko iya sabbie makkeda de'pa, ulangi ha. Apa iyaro bertanggung jawab matu. Ya. Namo cicami ko makkedani sah iya tona. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya apa? Agama mengajarkan kita permudah, jangan persulit. Yang kedua, sempajang, Bapak Ibu sekalian. Iyaro sempajangnge makkeda kaidana, "Wa aqimis shalah." Patettongi sempajangnge. Assempajang tettokko. Ya. Patettongi sempajangnge, assempajang tettokko. Tapi ko de' mulle tettongnge, tudakki. Ya ko de' tulle tudangnge, liuki. Qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkarun. Liuki namarejji mopa tasedding, pakanjakini paringerratta. Iyanatu tujuanna tau oke sidappena dampingi tau malasa, termasuk tau madang. Iyanatu isuro salah siddinna baca talqin, aringerraki la ilaha illallah. Iya. Iya ko nadapi wettu sempajang bangngi tauwe, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bici iya tau malasae, tau madangnge mi. Aringerraki, tami wettue, assempajakki. Iya. Makkomoro tabicikangngi ko tau madang? Ha? Bangngi tauwe, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aga pi napau nakkeda, ite matu aku laba-labangnge peccu toni. Nakkedai wettu mani je natajengnge. Tidak bisa begitu, Pak. Iya. Ingatkan saja, dia menjawab atau tidak, kewajiban kita apa? Talkinkan, ingatkan mereka tentang perintah Tuhan. Ngerti ni? Iya. Engka lalo tau, tennia la ilaha illallah nabacangngi. Aga ple, nabicikmi tau madangnge nakkeda, "Abbeangngi pakemu." Ha? Ampe je tu naseng tea peccu, apa engka pakena. To? Jadi bici naseng makkeda abbeangngi pakeammu. Engka ga pale mulle lawi amateangngi, Pak? Ha? Caranna engka tau de namate nasaba pakeang. Ya, nasaba pakeang. De nagaga tentara mate. Magai engka pakeanna anti peluru. Ya. Caranna engka tau mate na de nasalaba awatangeng, de na namate Nabi Musa sibawa binaragae sibawa angka bessie. Ha? Narekko awatangeng. Caranna tau sogi, de na nabate Nabi Sulaiman. Caranna sogireng na de namate tauwe, Pak. Makkeda, bici makkeda, beng pakeammu. Ye, missemmu bettuangenna iyaro ko mubici makkeda, beng pakeammu. Meko tumpunui. Ha? Meko tumpunui ko musuro mabbengi pakeammu, Pak, makkeda ko ampe tea peccu, apa engka pakena. Jadi ko musuro mabbengi pakena berarti meko mpunui. De kenakua? Ye. Mestinna ko melo ko pale palamperi sunge'na, bici makkeda, olli mani gurummu. Pake manenni pakemu, baca memenni bacamu supaya aja mumate. Engkaga pale? Ya. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi agama itu selalu memberikan tuntunan terindah. De mulle tettongnge tudakko. Memang ni penjelasan fikihnya Bapak Ibu sekalian makkadae, iyako massempajakko, iyako tetteko pasilempu ajemu ulummu. Tapi ko iyaro mancaji syarat, coba gare. Ko iyaro mancaji syarat, masessa manenni tomatoawe. Maga model ko tomatoa tettong? Ha? Silempumo ajena ulunna? Mapeddi lakkani, bukku toni. Napero mi pancaji syarat. Makkeda iyako tettoko pasilempu ajemu ulummu. Abala. Rokoko. Pallempui lekke'mu. Iyako patadangi kaca pada Nabitta, de natabbollo. Pekkono acarana memusuru pallempu roko'na makkoe, na tau pura sigerru lekke'na. Iyapa nulle mo tapi makkuami, mabui makkedo na cedde ulunna. Iyanaro narekeng Puang Allah Ta'ala sukku. De naweddiki moni di makkeda maneng ka tau roko makkoro modele'na. Aja. Tennia idi passukkui roko'na tauwe. Engka memang sepenjelasan makkeda ko Nabitta roko makkoro modele'na. Kega wettu, ri wettu madising magala'na. Ya. Iya ko mabuk meni kedona. Memang sangka bahasa Ogina makkeda, silaingeng tu roko, silaingeng cua, silaingeng rojo. Iya. Tapi katenna iyaro, Pak. Cuma iya pale kongka tau irita kura-kura tidak sesuai itu ditanyakan, kenapa begitu? Makkeda gangkanna memang tomiro nulle kedoi, apa iya ko pallebbi iyaro de na mellisu. Jadi agama namanya persoalan. Jadi agama tidak boleh menjadi persoalan dalam kaidah seperti itu. Jangan persulit orang lain beribadah hanya karena kau tidak sesuai dengan ilmu yang kau tahu. Kenapa? Karena Allah Maha Tahu. Ya. Kau bermain-main atau bersungguh-sungguh, kau sendiri yang tahu dengan Tuhan, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Ya. Na iyanaro maderri mancaji persoalan ri tengngana seji selletta, nasaba mega tau maderri accana menukkurukengngi tauwe. Sampai nakibuara syarat, iya ko makkuaitu sia-sia bawammi. De nawedding, Pak. De nawedding. Nasaba iyaro yasengnge gau, Puang Allah Ta'ala mita langsungi. "Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Setiap deceng mupigau e, namo mani maga biccu'na, tette'i narekeng Puang Allah Ta'ala deceng. Wedding jaji iyaro mabiccu'e, iyaro kaminang maloppo ri Puang Allah Ta'ala. Magai, nasaba tau madodong, tau malasa, nalolo-lolo mollo masigi'e, lo massempajang. Walaupun menurut pakkita mata, de sisa naje nasicocok sibawa gerakanna, sibawa aguruanna ni. Tapi wedding jaji iyanaro kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala ketimbang idi'e. Yasengnge ale to madisi, to magala, tapi ternyata belum tentu ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nengka moja itu pesanna tomatoatta, aga itimbang makapa, tenri timbang digagai. Iya ko laoni tauwe masigi'e, na manessa je tue. Nomoro siddi, nigi-nigi tau majjenne nappa lao masigi'e, napassukku jenne'na. Nalao masigi'e, sininna akka ajena patamba amala nanaiya pallollo dosa. Jadi makanya itu, Pak, kaminang makanja'e, okkoki bolata majjenne nappa lao masigi'e. Iyatu ko masigi'e, Pak, ajjennekeng cadangang. Ajjennekeng cadangang mi tu ko masigi. Iya ko batal di jenne, nappaki lao majjenne, apa de to sia tu namungkin. Nasaba parenta dasarna itu ajjennekengnge okkoi bolae. Tapaham mo ero? Iya. Okkoi bolae separenta syara'na itu ajjennekengnge. Iya ko masigi'e, cadangang mi iya ko batal di jenne'e. Iya ko meloki lolongeng appalang maserro lebbi. Pole terjadi apa-apa di perjalanan, kita meninggal dalam keadaan suci. Kenapa? Puraki majjenne. Dalam perjalanan kita kena musibah, meninggal dunia, mati dalam keadaan syahid, berjuang di jalan Allah. Jaminannya surga. Nah, utanai manenni gare. Mawatang majjenne nappa tu lao. Iya. Tapi ko de'na ipahang, akkada kopi masigi. Ajjenneki jolo, iya pale ko nakkeda, "Pekko carana meka majjenne, Ustaz?" Natatteme-teme ka. Ajjenne bawanni jolo, okko topa salalengngi nerita. Iya. Betul tidak? Iya. Naterri mettu apa kaje, Ustaz? Ajjenne bawanna jolo, iya pale ko okko ko lalengnge mettu, lettu ko majjenne. Aja na iyaro mala alasan na de majjenne ko bolamu. Mengerti, Bu? Insya Allah. Magai, apa iya ko tu purana majjenne, engkana tu nalawai cedde. Aga, terutama ko kiki otowe na tu silureng. Engka mappammula carita de na cocok, weddinni mamakko cedde, ya aja bela puraki je majjenne he. Mappangajai jenne'e. Ye, puraki millau ri Puang Allah Ta'ala, "Allahumma ja'alni minat tawwabin, wa ja'alni minal mutatahhirin, wa ja'alni min ibadikas salihin." Purani millau. Jadi jagaini ro ko purani majjenne, aja lalo na kasi tacarepe aleta meki mangolo ri Puangnge. Ye. Tabe. Dari apa je makkuaro de? Ye, namo jadi urone makkuto. De je namarigattu maccarita, tapi aja namumpo-mumpo carita maja, iya weddingnge solangi atinna tau. Atau iya weddingnge nasabari natu madosa. Itu Bapak Ibu sekalian, magai puraki millau doang rigo purata majjenne, tu millau, "Oh Puang, Allahumma ja'alni minat tawwabin." Oh Puang, pattamaka sesena atammu maccea toba. Iya. Ini Bapak Ibu, maccea toba. Jadi saya ku maccea toba, ya ko irissani mega salatta, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Engka tau pale maccarita sala ri sedampeta, purani mako kada aja de. Idi nagarusui, astagfirullah, astagfirullah. Aja na idi mabbali to makkeda naseng, mako memang je sebenarna iya tu. Ini Bapak Ibu, tama-tama lebih ke engka hadir. Makkotoro alomuanna riasangnge parenta sekke. Parenta sekke. Isuroko massekke narekko nadapi wettunna, genne'i jumlana waramparammu. Ye. Sekke pittara, isuroki massekke, kega wettu, uleng Ramalang, mappammulai tamana Ramalang lettu menre'na pakkatobbae ri membara'e. Tapi parentana agamata, kesepakatanna pemerintata, 4 litere. Na de apo nagenna 4 litere werre'ta. Ha? De nagenna 4 litere werre'ta. Apa engka tau de nagenna werre'na 4 litere de? Engka. Makanya yako de nagenna 4 litere, tajenno sekke pittara. Yako engkana tau malekki 4 litere, na engka werre'ta 3 litere, berarti nakennani syara. Paggenne'ni ero 3 litere, alaini silitere, namonro 3 litere paimeng. Passuni sekke pittarata. Sekke waramparang, sekke waramparang engka aturanna. Ya, ini Bapak Ibu sekalian, melo masakka penjelasanna. Tapi de mullei, de nagenna sipassekkere waramparang. Apa itu sipassekkere waramparangnge? Perhitungannya paling rendah disepakati ulama, macam-macam, ada 78, ada 80, ada 83 gram emas. Iya. Iyaro standar harta, Bapak Ibu sekalian. De' nagenna iyaro, aga pale? Assidekkani. Massidekkaki namacipi mopa taseddi waramparatta. Passuni tulle, infak. Passuni tulle. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakkedana de' je gaga make, tajano pabbere. Iya ko engkana matu pabbere mulolongeng, abbere tono cedde. Aja to senna ko mala manengngi. Betul tidak? Iro nyamenna agama yaggurui, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puasa makkoto. Batena Puangnge de' je name susaiki. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Sininna tau mateppe, iwajikko maneng ko massempajang ko uleng Ramalangngi. Tetapi narekki garisi Puangnge. Narekko de' mullei mappuasae nasaba malasako atau mallaleng mabelako, purapi Ramalang musellei. Iya. Purapi Ramalang musellei, Bapak Ibu sekalian. Jadi luar biasa, agama ini tidak mau mempersulit umatnya, Bapak Ibu sekalian. Lebbi-lebbi hajjie, aga parentana? Man istata'a ilaihi sabila. Iya pemulao, iya pemullei. Jadi ko de' mullei, aja mustres. Aja takecewa, aja tamannuku nakkeda, "We, iya manje kasi de' lolo Mekkae." Meloki maga ko de' ga dalle'ta, de'pi ga pangollina Puangnge. Yang kedua, de' to naweddikki patturanna makkedai, "Lo manenni tauwe Mekka ko iya lao." De' nawedding, Pak. Iya. De' nawedding. Magai? Engka yaseng dalle tenrisseng polena. Mega tu tau lo Mekka paddegaga duina. Magai? Nasaba engka tau wajarengngi ONH-na, Pak. Ya, ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Jadi, ro yasengnge dalle, Pak, de'. Jadi, makanya, aja taposussai parentana Puang Allah Ta'ala. Pigau bawanni tullewe, nasabari iyanaro mancaji syarat tu risambu ri Puang Allah Ta'ala, tennapodo sininna ipurellue, yapparelluangnge, ipoeloe, na ijabai Puang Allah Ta'ala, nakadoi Puangnge, natabbukka laleng dalle'ta, natu pada lolongengngi nyamenna lino, nyamenna akhirat. Insya Allah, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian, engka garo susana agama menurut idi? Degaga, Bapak Ibu. Cuma kadang idi'mi melo pusussai. Magi nakkuaro? Nasaba marommo sunnae mi napancaji waji. Sunnae mi napancaji waji. Itu yasengnge sunnah Rasulullah. Kega, Pak? Iyako ipigau'i lolongaki appalang, iyako de' nipigau' de' to tu madosa. Iyako de' nipigau' sunnae de' to nabatalkangi pokokta. Nasaba iya sunnae pattamba. Jadi makanya Bapak Ibu sekalian, aja tamagala mappangewangi sunnae. Tapigau'i tullewe, tapigau'i tissengnge, supaya tattambai amala'ta. Aja na gara-gara sunnah mancaji saba' natu sisala-sala. Ini Bapak Ibu sekalian, apa iyana maderri mancaji persoalan ri tengngana seji selletta, gara-gara sunnah nasibombe-bombe. Gara-gara sunnah na de'na nasipoji, gara-gara sunnah nasidosa-dosang. Magi Bapak Ibu sekalian? Nasaba salah pahangi okko parentae, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang mulia kalau kita melakukannya, tapi bukan mengatakan pendosa kalau tidak melakukannya, tetapi cuma tidak dapatkan kemuliaan dan tidak berdosa kalau tidak dilakukan. Jadi kalau kau mau dapatkan kemuliaan banyak, perbanyak mengikuti sunnah-sunnah ibadah yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Jadi tomatoa malebbi kengkadir, itulah pentingnya ilmu dalam kehidupan beragama kita. Sehingga iyako makanjai pahatta okko agamae, ya, makanjai pahatta ko agamae, degaga masussa ri aleta. Ya, degaga masussa ri aleta. Nasaba Puang Allah Ta'ala teri melo malengi alomoang, de namelo maleki sussa, Bapak Ibu sekalian. Sempajangnge nagare kita. De mudapi wettu massempajang ri wettunna, narekki wettu kesempatan Puang Allah Ta'ala, pigau'i sebelum waktunya, pigau'i sesudah waktunya, Bapak Ibu sekalian. Tergantung syaratnya apa yang menjadi kendala kita tidak menjalankan kewajiban di waktunya, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ceramah singkat ini membimbing kita semua, menuntun kita semua berpikir lebih yakin terhadap kekuasaan Tuhan dan tuntunannya, Al-Quranul Karim dan Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga insya Allah dengan berupaya menjalankan perintahnya dan menjauhi larangannya, derajat hidup kita di dunia terangkat dan keselamatan kita nanti di hari kemudian jadi penghuni surga, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Lebih dan kurangnya dimaafkan, akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Bapak Ibu. Langsung nih. Ya. Jadi, insya Allah putaran selanjutnya berputar ke Masjid Jami Pacongang. Apa itu informasi pertama, benni mandu. Ya, Paletiang. Tapi ada kebijakan yang tertunda, jadi apa boleh buat. Ya, itu Bapak Ibu sekalian. Khusus jamaah masjid, apa senanya? Al-Marhamah. Hah? Al-Furqan. Bapak Ibu sekalian, jamaah ini adalah jamaah yang bersepakat berjamaah di masjid-masjid yang disepakati sebelumnya. Ya. Ini, Pak, bukan organisasi. Ini juga bukan aliran. Tapi ini adalah hanya kelompok, ya, namanya tim Tasbih, tim Armada Safari Salat Berjamaah. Ini hanya tim. Jadi di sini, Pak, tidak ada pengurusnya. Cuma banyak yang urusi. Itu bedanya. Kalau pengurus, biasanya kalau organisasi, Pak, banyak pengurusnya, sedikit yang mengurusi. Itu kalau biasanya organisasi. Biasanya organisasi banyak pengurusnya, sedikit yang mengurusi. Tapi ko iya Safarie, sedikit pengurusnya, tapi banyak yang mengurus. Itu perbedaannya, Pak, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Kita bawa nih, ya ko ki susunan pengurus na masigi. Ega paga. Ya ko iruttu ya ronero kurang lebih 60-na. Tapi tite gere siaga rajin lao masigi kerja bakti. Makkoro, Pak. De tu namega, Pak, padahal ega paga tau taroki, padahal ko iyaro coba ni, Pak. Caranna iyaro mana ro isa'na ro masigi, isa'na panitia yako ro tasusungi taroki ko masigi, Pak. Mammasigi maneng. Hah? Siaga kira-kira kue? Misalnya, pammule ke dewan penasihat, lettu seksi-seksi, Pak. Kurang lebih 60-na. Caranna iyaro mammasigi maneng. Maga tasedding roana pabbere jamae. Napaccio toni bainena. Eh? Napaccio toni anakna ciddi. Napaccio toni apponna ciddi. Dena natama pasaperi. Pennoi. Ini Bapak Ibu sekalian. Tapi kenapa tidak terjadi demikian? Itulah karena tadi saya bilang, banyak orang percaya Tuhan, tapi tidak taat sama Tuhan. Tidak takut sama Tuhan, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Inilah tujuannya tim Armada Safari Salat Berjamaah, mengajak saudara-saudaraku memakmurkan masjid, minimal, minimal engkaki siuraga-raga ri siddi anrong, mangkalingaki ceramah, silaturahmi, dan seterusnya. Tapi engka to tu pakkampo, Pak, ko nitani otoe sipulung makkoro mega maseleng, seleng liri makkutana, makkutana, aga je napigau te ku masigi, nangka make ga oto. Iya. Makkutana makkoro, aja takkutana, lo bawani tama mitai. Iya. Aga napigau. Biasa makkoro, Pak, tauwe. Iya. Pak Ibrahim de, makkutana tauwe nakkeda, "Kenapa banyak orang di musala? Apa mau na kerja?" Iya. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitulah kondisi umat sekarang. Jadi itu naccarama wani rustase, tuo basi masigie makurang ise'na. Iya. Magi, Pak? Nasaba mega tau, Pak, melo maneng pake dalle'na mabbangung masigi. Nasaba naseng makkeda, "Iya ko tu mabbangung masigi, jaminannya surga." Iya, cocok ni. Tapi ko mubangung masigi na de'ga tau liseriwi, amal atau dosa? Yakkibuareng tu dosa aleta, Bapak Ibu, magai. Nasaba engka syarat kedua, ya ko engka masigi purani resmikan. Na de nakkajuma tau okkoro, atau wettu sempajang nengka nakku, de gaga pabbere jama ciddi mua. Iya. Termasuk dosa pakkampong. Ya, jadi magampang memang mabbangungi masigi, Pak, tapi piaranna mawatang. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Ya. Itu Bapak Ibu, sekedar motivasi untuk kita semua. Jadi, ucapan terima kasih kepada panitia, pegawai syara, tokoh agama, tokoh masyarakat, jamaah masjid Al-Furqan ini. Mudah-mudahan saudaraku semua, keluarga besar kita semua diberkahi Allah, diberikan keluarga bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah, dimudahkan dan dilancarkan rezeki kita semua dan usaha kita semua.